Esopi ke thurtelang ma sarpi, school apor lo jo. Thurtelang boko, tove cartoon lang aret ke la amek jangder olo. Pini ke nang le school tondunnoi sarpi, anchorapet nang ko nang inghongpo ne. Chok sarbura ne thurdunpo, nang inghongnoi anchorapet nang. Good morning, Daddy. Good morning, Mom. Good morning, pei, mirso turet lo ma pei? Daddy, nangtum kachelon he. Chelonpik. Bang pen chebohongdunri dei pei, dodunvet thakdunvet tu ho. Chebohongdundelo mummy. O lason nangji mati pei. Good girl pu ke lason aphan lo. Miss atum kipu epe epo alam charjuver nangji tangho mummy. Mummy pi apotsi daddy pen nangtum chinghon aret lo he? Ne ta nangkelangdun ning ingsam aret titi lo mummy. Nangphan ning nangpangsam aphan lo ti pei mirso. Daddy pen nangtum chelonpik anti mummy. Thank you, pei mirso. Sarpi non nang ke etum ta hem kaboche ningkanpo nangplengtanglo. Sita non pu anta edon erap atum etum konatsi doma, kopisi klem ma thang abirta nang-ene. Ne pei, nepo bihek penke ko-an lon nangkachinghon sita nong kejo lason. Ahok lo sarbura etum hemprek dodet penke thang abirta ta nang-ene aning ta kekereng me. Sikur pen honghari angbong chepadondepo ajoinelo. Arnam chotlo. Ne pei, nepo bihek penke ko-an lon nangkachinghon sita nong kejo lason. Sikur arloso vandet ajoine hem atum nanglangseletpiklo nephan ke. Dorom ajoine la-an jibon pu ne mathate sita nong kejo la-an. Mo arnisi ke nanghumri jibo sarbura. Chininedetlo arnam chotlo. Ningkan pho angbong ta enut bak ta vangrere ning oijin ho. Aning ta kareng me. Aning kehanglo pacheplang aling pacheplang nang sarpi. Apo ape alam karjuje oso kemansak selola. Nang ta damri dei! Ne komatlo? Ne enut honghari arong kekroi pame abang chinilo. Sikur arloso vanri pu arjuje vandet hai aning ingsamjilo. Alon detle eso po kali ke sarpi. Nang ta nelam arjutu sarpi kali poset tamo ke. Alohi kevang pu ha? Saidu sarte atum ma? Choklo ante neta hem kevangpo. Kardom adei neli video nangdunver arat do-an aphan sitame. Koson laso alam arjan abang ke. Nangtum le comment section along pachingthum non, langme langno pusita hedi. Lasi nangtum aphan choningrilo. Please pen follow vek tha. Pente subscribe vek tha, jongsi YouTube along langbom pulote. Lasi pini laso video abang ke la-ansi tonkoklo. Laso angthun klangthui la, nangtum chohongding non.